سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita teruskan pembacaan kitab Al-Isti'dad li Yaumil Ma'ad. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. باب المشار إلى أن قال. وقال ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال: عشر خصال من السنة، خمس في الرأس وخمس في البدن. فأما في الرأس السواك والمضمضة والاستنشاق وقص الشارب والحلق. وأما في البدن فهي نتف الإبط وتقليم الأظفار وحلق العانة والختان والاستنجاء. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu tentang firman Allah Ta'ala yang berbunyi, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Tatkala Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji kepada Ibrahim, بكلمات, dengan beberapa kalimat, فأتمهن, lalu Ibrahim menyempurnakannya. Nah, lalu kalimat inilah yang dijelaskan oleh Ibnu Abbas. Beliau mengatakan, عشر خصال من السنة. Nah, ini 10 perkara daripada sunnah. خمس في الرأس وخمس في البدن. Lima terdapat di kepala dan lima terdapat di anggota badan. Yang lima pada kepala sudah kita bicarakan, yaitu adalah bersiwak, berkumur-kumur, memasukkan banyu ke hidung, dan apalagi memotong, mencukur kumis, dan bercukur ataupun menggundul kepalanya. وأما في البدن, nah, adapun di batang tubuh, فهي نتف الإبط, yang pertama adalah mencabut bulu katiak. Itu termasuk daripada sunnah fitrah, yaitu adalah sunnah kesucian. Jadi mencabut bulu katiak itu hukumnya sunnah, baik lalakian ataupun bibinian, dengan cara dicabut. Itu hukum asal sunnahnya. Tapi kalau misalnya dengan mencabut tersebut tidak kuat, nah, maka bisa digantikan dengan mencukurnya, dengan mengariknya ujar kita. Bila kada kawa atau kada tahan, apa namanya, bacabut bulu katiak tersebut, kasakitan misalnya tuh, nah, maka bisa gantiannya dengan mencukur atau ujar kita mengariknya. Termasuk Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i rahimahullah, beliau itu mengatakan, sebenarnya saya tahu bahwa hukum mencabut bulu katiak itu adalah sunnah. Tapi karena saya tidak mampu, karena sakit, maka saya menggantinya dengan mencukurnya. Nah, itu Imam Syafi'i demikian. Jadi yang penting tuh bulu katiak tuh jangan berumus. Nah, kaya itu aja tuh, sunat hukumnya untuk dibarasihi. Sampai ke awak-awak tuh Islam ni mengajarakan lawan kita untuk memberasihinya. Ya kan? Kadang kala kitanya aja nang kada taparhatiakan. Islam tu langkap sudah memperhatiakan lawan kita, sampai ke awak-awak diperhatiakan oleh Islam. Tapi kitanya ni ja nang kadang kada mau perhatian. Kada apa-apa jua haja sepanjang-panjangnya. Nah, padahal tu kalau dari segi kedokteran, katiak bulu panjang nintu itu tempat bersarangnya virus. Lain virus corona, lain pang lah. Pokoknya berbagai macam penyakit di situ. Dan untuk menghilangkan bau nang kada sedap. Mbah, mun dasar barungus pian, hantamnya bapaluhan pulang. Nah, ya kan? Hantamnya bapaluhan. Ditambah pulang 3 hari kada mandi. Nah, ya itu sudah. Jangan orang lain, bini ja bapicik hidung. Ya kan? Jadi itu Islam tuh sangat memperhatikan tentang kebersihan. Makanya dikatakan an-nadhafatu syatrul iman. Ya kan? Kebersihan itu sebagian daripada iman. Nah, sehingga awak ni barang dibarasihi dahulu tuh, diperhatiakan. Jadi hukumnya menurut ulama, bila lebih daripada 40 hari, nah maka hukumnya makruh. Tapi sebagian ulama mengatakan tidak memandang kepada batasan waktu. Hanya dilihat dari segi, nah, kepada individunya masing-masing. Ya, kadang ada jua nang saminggu 2 minggu panjang sudah. Nah, maka nang panjang itu sunat untuk dibersihakan, kada salang menunggu 40 hari. Ya. Atau jua tuh inya lawas hanyar tumbuh pulang baasa tuh. Nah, maka tidak mesti jua tuh kada harus, apa namanya, harus membersihakannya, kada mesti jua kada kurang dari 40 hari, lebih dari 40 hari pun bisa jua, asalkan dari segi orangnya nintu. Nya kan kada sama kita antara saikung lawan saikung tuh, ada nang bulunya tabal, ada, apa tuh, ada bulunya nang tatipis, ada, nah, macam-macam tuh. Jadi tergantung orangnya, bukan melihat kepada waktunya. Itu ada jua ulama berpendapat demikian. Tapi yang jelas, jangan sampai kita membiarakan nang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita hilangakan, jangan sampai kita kada menghilangakannya. Ini terkhusus tuh bagi bibinian. Ya. Bagi bibinian teh, kadang nang disuruh untuk dibarasihi, disuruh untuk menghilangakannya, kada dihilangakan. Tapi tabaliknya pulang teh, nang kada disuruh untuk dihilangakan, nang kada disuruh untuk dibarasihi, dibarasihinya. Nah, betul. Ini nah alis nih. Banyak tuh bibinian nih. Ini kada ada perintahnya lawan kita untuk membarasihi. Ya kan? Nah, ini banyak terjadi lawan bibinian. Bulu katiak barungus, ya kan? Alis mining, nah, tuh tapaling ngarannya. Kalau alis ini kada sunat, bahkan haram hukumnya untuk dicukur. Itu haram hukumnya. Karena apa? Karena alis ini bukan termasuk bulu nang bisa bapanjang. Nah, ini nang sunnah bagi kita untuk membersihakan dan marapiakan itu adalah bulu-bulu nang ada di awak kita nang bisa bapanjang. Napa nang bapanjang? Kaning kada bapanjang, bulu mata kada bapanjang, ya kan? Apalagi tuh nang kada bapanjang itu jangan dipotong, jangan dikarik, jangan dibarasihi, dibiarakan aja. Nah, nang bisa bapanjang kan kaya bulu katiak nintu bisa bapanjang. Bulu nang di bawah itu bisa bapanjang, itu nang disunnahakan untuk dibarasihi. Wayah ini tuh jadi trennya dikikis habis dahulu kaning ini. Imbah dikikis habis kena tuh hanyar disulam alis pulang, sulam alis kan ngarannya. Hanyar disulam baasa, digambar baasa. Model nang kaya Tuhan tuh salah maulah. Ya kah? Oh, modelnya nang kaya Tuhan tuh salah maulah, nang kaya ini kada bujur. Nah, lalu dihabisakannya dahulu, imbah dihabisakannya pulang hanyar kena disulam alis. Nah, lalu alisnya tuh kena kada baubah-ubah lagi. Itu haram hukumnya, kada boleh. Kenapa? Karena nang disunnahkan tadi untuk dibersihkan dan dirapikan itu adalah bulu-bulu nang bisa bapanjang ataupun sesuatu nang bisa bapanjang seperti mana kuku. Nah, ini kan kuku ini bisa bapanjang, bulu bisa bapanjang. Itu nang disunnahkan untuk dipotong, dibarasihi. Nang bisa bapanjang. Amun bisa bapanjang, bisa bahandap tuh jangan dipotong nang itu. Bisa bahandap bapotong habis am nang itu. Ya kah? Ini nang bisa bapanjang tuh kuku atau rambut. Itu nang bisa bapanjang itu, itu nang disunnahkan untuk dibersihi, dirapiakan. Nah, jadi kan wayah ini teh rata-rata, ya kan, rata-rata bubuhan bibinian itu kaningnya nang dikarik. Padahal itu kada disunnahkan, bahkan diharamakan. Amun suah nang ini malakuakan, batobat ai, jangan lagi. Ya udah, batobat, jangan lagi. Kenapa? Karena itu bukan sunnahnya Rasulullah dan bukan diperintahkan, malah dilarang. Nah, jangan digawi. Bagus-bagus sudah Allah menciptakan nih bulu nih, nah. Ya kan? Pasti ada hikmahnya. Kadang kita aja nang kada tahu tentang hikmahnya kenapa nih mata nih babulu. Ya kan? Mata nih kelopaknya babulu, di atasnya ada bulu pulang dah. Itu pasti ada hikmahnya. Kada mungkin Allah menciptakan tuh dalam keadaan sia-sia. Ya kan? Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Kada mungkin sia-sia, pasti ada hikmahnya. Kadangkala kita aja nang kada sampai untuk menggali tentang terdapat hikmah di dalamnya tersebut. Kitanya aja kada sampai itu memikirakan. Nah, jadi katiak tadi tuh dibarasihi. Sakira napa tuh? Sakira menghilangakan daripada bau nang kada nyaman. Dan sakira jangan banyak virus-virus nang bersarang di dalam katiak nang bulunya kada dibarasihi tersebut. Nantu saking, apa namanya, saking memperhatiakannya tuh Islam sampai ke katiak itu disuruh kita untuk memberasihi. Hukum awalnya sunat pakai cabut, tapi boleh untuk dikarik kalau kada kawa manahan sakitnya. Nah, lalu diperintahkan lawan kita caranya untuk mencabut itu sakira kada sakit pakai kapur. Kapur sirih, jangan pakai kapur barus. Kita pakai kapur, kapur napa? Kapur sirih. Nang urang manginang, manginang tuh kapur nang itu. Mun kapur barus habis am kena tuh. Oh, tuh bau mayat tam jadinya katiak. Pakai kapur sirih. Nah, jadi pakai kapur sirih dioles dahulu, ya kah? Disapu. Cara manyapunya pulang tuh menyalahi daripada tumbuhnya. Nah, nya tumbuhnya tuh kaya apa? Ampah ke atas, nah maka menyapunya ampah ke bawah. Sapunya tuh nah, nya kan suah jua memperhatiakan pian bulu nang katiak nih tuh. Ya kan bulunya tuh kan ke atas-atas gitu kalo tuh. Nah, bilanya ke atas kayak itu, maka menyapunya ampah ke bawah. Ganaakan dahulu kira-kira 10 menit sampai karing. Nah, lalu hanyar dicabut, insya Allah itu mengurangi daripada sakit. Menghilangakan agar jangan sampai sakit tuh, mencabut bulu tadi. Nah, caranya dengan maulisakan kapur sirih. Ya kah, kapur sirih. Nah, lalu disapuakan dengan menyalahi dari arah tumbuh bulu katiaknya tersebut. Menyalahi arah bulunya tuh. Bilanya ampah ke atas, nah olesakan ke bawah. Mun ampah ke bawah, olesakan ke atas tuh. Lihati saurang aja masing-masing. Ya kan? Nah, lalu disapu. Ganaakan sekitar 10 menit, bila karing cabuti ja. Insya Allah rapas jadinya. Ya kan, rapas tuh nyaman dicabut tuh. Kada apa, kada bapaksaan lagi. Dan orang yang pertama kali menggunakan kapur ini riwayatnya adalah Siti Balqis. Hah? Istri daripada Nabi Sulaiman alaihissalam. Itu riwayatnya, entah itu sahih, entah itu kada banar. Nang penting di situ ada riwayat yang mengatakan bahwa pertama kali orang nang mencabut bulu daripada bulu itu dengan menggunakan kapur adalah Siti Balqis. Karena Siti Balqis itu riwayatnya batis sidin itu, landau sidin itu banyak bulunya. Ini kan jarang terjadi lawan bibinian, nang banyak bulunya tuh biasanya lalakian. Batis babulu tuh. Nah, itu kebanyakan bibinian, lalakian. Nah, sedangkan Siti Balqis ini apa jua batis sidin itu banyak bulunya. Ketika Nabi Sulaiman mengundang Siti Balqis ke kerajaan beliau, lalu disuruhlah Siti Balqis melewati apa, istana nang dari kaca tadi, di dalamnya tuh banyu. Dikira Siti Balqis itu dasar bahayau di banyu. Imbah handak manjalani, lalu maangkat, napa ngarannya, manyingsing tuh sakira jangan basah, ya kah? Manyingsing ai ka batis nintu. Nah, kada mamparhatiakan lagi saurang ni batis babulu, ya kah? Lalu kalihatan Nabi Sulaiman dan Siti Balqis marasa, napa ngarannya, marasa supan, akhirnya beliau pun tunduk dan beriman kepada Nabi Sulaiman. Itu ja asalnya. Hah? Karena apa tuh? Karena malu aja. Karena tabuka tasingkap katahuan bulu babatis, bulu babatis, batis babulu tuh. Ya kah? Kada batis babulu babatis. Nah, babulu batis tuh artinya. Ya tuh. Nah, jadi muha, ujar urang wahini, muha kaibuan tapi batis kasablasan. Ya kah? Muha kaibuan, batis kasablasan, babulu. Nah, lalu setelah kawin dengan Nabi Sulaiman, diperintahkanlah oleh beliau untuk membersihkan bulu tersebut dengan mengulisi kapur sirih tadi. Nah, di situlah riwayatnya orang yang pertama kali mencabut bulu dengan menggunakan kapur sirih itu adalah Nabi, apa, istri Nabi Sulaiman yang bernama Siti Balqis. Agar napa tuh, agar kada sakit lagi. Nah, apalagi wayah ini tuh, wayah ini lah, wayah ini tuh saking canggihnya, nya mahilangakan bulu tuh, napa ngarannya jar urang wahini, waxing kah? Nah, paham jua pian nang tahu jua ya tuh. Ini mahilangkan bulu tuh pakai waxing tuh. Artinya pakai waxing tuh nang kaya oles nang dioles jua tuh. Nah, kaya lem tuh, kaya lem dioles. Imbah tu kena diandaki pulang di atasnya. Nang kaya apa ngarannya tuh, nang kaya perban kena kaya apa kah diandaki di atasnya. Nah, lalu kena tuh bakarik kena hanya angkatnya, pak, angkatnya begancang tuh. Lalu hilangan bulunya. Nah, tuh sakit kah kada sakit kah, kada tahu jua, kada suah mancuba jua. Tapi barasih bulunya nih tuh, hilangan. Itu ngarannya waxing. Nah, paham jua kada tahu jua tuh waxingnya apa ngarannya. Itu cara wayah ini tuh orang mahilangakan bulu nih tuh. Tapi nang penting sunat untuk dibarasihi. Mun kawa dicabut, dicabut. Mun kada kawa dicabut, maka boleh untuk dicukur atau dikarik tadi tuh. Tapi biasanya kalau dikarik tuh tumbuhnya beganalnya. Ya kah? Oh, apalagi bibinian tuh nang bagus tuh dicabut aja, Bu ai. Amun dikarik kena tumbuh tuh beganal pulang inya. Nah, kaya model nang pisang ya, bila ditabang tuh tumbuh pulangnya, beganal pulang tuh ya tuh punggurnya tuh. Nah, jadi nang bagusnya tadi dicabut aja. Sakira napa tuh? Sakira kada ganal pulang bulunya, mun dicukurnya beganal. Namun beganal itu malah cabut pulang tambah sakit lagi. Ya kah? Atau salah pian aja tuh handak dicabut kah, handak di, kada salah ulun lah maanukan ya tuh. Pian aja nang marasaakannya tuh, amun asa nyaman dicabut, cabut, amun asa nyaman dikarik, karik, terserah pian aja, nang penting jangan barumus. Nah, itu aja tuh. Ya kan? Ini apa katiak? Ya Allah. Bulunya ikal. Kana angin pulang, nah, terabangnya. Nang kaya napa tuh, nang kaya kaliangan aja lagi, nang buntut kaliangan aja lagi tuh. Baik, wa natful ibti, kemudian wa taqlimul adhafiri. Nah, kemudian adalah memotong kuku, taqlimul adhafiri, yaitu memotong kuku. Nah, memotong kuku ini sunnatnya adalah pada hari Jumat, hari Kamis, dan hari Sanayan. Tapi ada juga yang mengatakan kalau Sanayan itu termasuk khilaful aula. Nah, jadi yang sunat, yang lebih sunatnya adalah hari Kamis, dan lebih sunatnya lagi adalah hari Jumat sebelum berangkat ke masjid untuk melaksanakan sembahyang Jumat. Itu juga memotong kuku sama bagi bibinian ataupun lalakian. Nah, kadang ini jua nih kada digawi. Napa jadi kada digawi? Kuku panjang-panjang dipalihara, ya kah? Kada dipotong. Walaupun tuh dilihat secara zahir mata kita barasih, tapi kata ulama, di situlah syaitan berlindung dan bagana di kuku-kuku nang panjang tersebut. Dan orang nang kuku panjang itu menyamai lawan iblis. Nah, tapi kita wahini dijadiakan gaya, ya kah? Bakuku panjang nih dijadiakan gaya, padahal tuh gaya iblis nih tuh. Tuh maniru iblis, iblis tuh kukunya panjang-panjang. Nah, di situlah ujar ulama syaitan berlindung dan bagana di kuku-kuku nang panjang tersebut. Maka hukumnya sunat bagi kita untuk membarasihinya, untuk memotongnya, baik hari Kamis atau hari Jumahat atau hari Senayan, jangan di hari lain dari tiga nang itu. Kan dari segi harinya aja pulang dipadahakan tuh. Adapun dalam memotong kuku itu ada caranya pulang. Di antara caranya, menurut Imam Al-Ghazali, yaitu pertama didahului dengan jari telunjuk. Imbahnya hanyar jari tengah. Imbahnya hanyar jari manis. Imbahnya kelingking. Nah, itu setelahnya kelingking, lalu ke kelingking sebelah kiri. Tarusakan pulang ke jari manisnya kiri, jari tangahnya kiri, telunjuk, ibu jari kiri, terakhir ditutup dengan ibu jari kanan. Itu kalau menurut pendapat Imam Al-Ghazali. Nah, jadi dari telunjuk, tengah, jari manis, kelingking. Tinggal ibu jarinya dahulu. Lalu ke sebelah kelingking kiri, manis, tangah, telunjuk, ibu jari kiri, terakhir ibu jari nang kanan. Itu cara nang pertama dalam memotong kukunya. Adapun cara nang kedua di dalam memotong kuku menurut Imam An-Nawawi, sama diawali dengan jari telunjuk jari. Jari telunjuk, tengah, manis, imbah itu kelingking. Nah, ditutup dengan ibu jari. Imbah kalingking ke ibu jari, tuntung sebelah kanannya. Sudah selesai sebelah kanan, hanyar mulai dari sebelah kiri batarus dari kalingking, manis, tangah, ibu apa, telunjuk, hanyar terakhir ibu jarinya. Itu kalau menurut pendapat Imam An-Nawawi. Jadi tasarah kita handak mamulainya sama dari jari talunjuk. Nah, lalu imbah talunjuk sampai ka kalingking, apakah kita handak batarus ka kalingking kiri atau kita habisakan dahulu talunjuk kanan kita, yaitu dengan mamotong ibu jari sebelah kanan ini, kuku sebelah apa, kuku jari sebelah apa, ibu jari sebelah kanan, tuntung sebelah kanan, hanyar kiri, kiri dari apa namanya, dari kelingking sampai ibu jari. Nah, tasarah aja lagi kita. Jadi caranya Dari sama-sama dari telunjuk tadi sampai kelingking. Nah, tasarah pian handak batarus ka kelingking sampai kana ka ibu jari kiri, terakhir di ibu jari kanan. Atau setelah kalingking kanan, lalu habisakan dahulu ke ibu jari sebelah kanan, lalu batarus sebelah kiri dari kelingking sampai ibu jari kiri. Itu cara nang kedua. Terserah aja tuh. Adapun untuk batis, nah, maka ini sama dengan satu cara, yaitu dimulai dari kelingking kanan, batarus ke kalingking sampai, apa namanya, sampai ibu jarinya, ibu jari kaki nang kanan, tarusakan pulang ke ibu jari ka apa, kanan kirinya sampai ka kalingking kiri. Ujar kita batarus dari kalingking kiri, dari kalingking kanan sampai ka kalingking kiri. Nah, atau batarus nang kaya itu. Itu cara sunnahnya di dalam memotong kuku batis. Ini ibaratnya batis nang kaya ini. Nah, maka cara yang sunnahnya adalah mulai dari kalingking kanannya. Dari kalingking kanan batarus saja lagi sampai ka kalingking kiri. Itu untuk batis. Jangan nang ganal badahulu. Ya kah? Ini nang ganal badahulu. Ah, kuit-kuit sidin pulang, maka barastung ha pulang. Ya kah? Nang ganal tu katuju sidin badahulu. Nah, maka barastung, maka imbah rastungnya diambil, nah, dicium sidin. Bah, tahu ja pada babau, masih dicium jua. Sadang jua. Makanya kada afdal mun kada mencium nintu. Ya kah? Nah, jadi dibarasihi itu sakira napa tuh? Sakira kuku-kuku kita ini kada mengandung kuman. Nah, karena ini fatal bila mengandung kuman, kita bawa makan, habisan. Taumpat kumannya di situ. Nah, di situlah mendatangkan penyakit kena jadinya. Sehingga bisa cacingan, apa segala macam. Itu gara-gara napa? Diawali dari tangan nang kada barasih. Walaupun secara kasat mata tuh barasih sudah, tapi bisa jadi di situ ada kuman-kuman nang kada terlihat dengan kasat mata tadi. Nah, situ pang Islam saking memperhatiakannya tuh. Jangan kuku itu dipanjang-panjangi, disayang-sayangi, ya kan? Tuh mun pian tuh handak mencari minantu, kada usah bangalih-ngalih nih, binian nih rajin kah kada kah. Tinggal lihat kukunya aja. Bila kukunya panjang nih pasti pangulir. Nah, kada bangalih-ngalih pian. Handak manilai bibinian nih rajin kah kada kah. Bila dilihat kukunya panjang tuh pangulir. Nah, bila kukunya handap tuh ada kemungkinan orang nih rajin, bisa jua pangulir, bisa jua. Ya kah? Tapi bisa kemungkinan orang nih rajin. Tapi mun sudah kukunya panjang tuh kawa dipastiakan pangulir. Kanapa? Karena inya sayang kuku daripada handak babasuh-basuh panci, babasuh piring, basapu-sapu. Kada hakun inya. Kanapa? Sayang kuku daripada nang intu inya. Nah, akhirnya napa tuh? Kada handak babasuh piring, kada handak bamasak. Itu pangulir jadinya. Nang disayanginya kuku, tiap kuku, padahal napa ada. Ya kah? Nah, jadi tuh mun handak cari minantu tuh itihi kukunya aja. Bila kukunya panjang, nah parai ini nih. Ini pasti pangulir sudah. Ya kah? Nah, jadi taklimul adhafir. Jadi hukumnya sunat bagi kita untuk memotong kuku baik lalakian ataupun bibinian. Nah, pakai apa mamotongnya? Tasarah pian aja, nang panting tapotong inya. Ya kah, pakai lading silit kah atau pakai kitipan kuku kah, tasarah aja. Mun urang bahari itu kan macam-macam ai lagi. Nang penting kukunya itu hilang tuh, jangan panjang. Mun wayah ini tuh untuk mamotong kuku tuh nyamannya, ya kah? Nyaman banar. Napa nyamannya? Ada kitipan kuku sudah. Mun urang bahari pakai lading silit atau pakai pisau bisa jua nah. Tuhuk dulu mahiris kuku nintu. Penuh perjuangan dahulu, kalu pina takitip pulang, kalu pina taluka tangan tuh. Mun wayah ini nah tinggal mangatip ja, tek, katip iam sudah. Apalagi wayah ini tuh zamannya zaman nang canggih sudah. Kakanakan bayi itu ja kan kukunya kawa dipotongakan. Ya kah? Ya ada alatnya tuh nah, baulai saurang nintu nah, nah baulai. Nah, lalu andak ka kukunya tuh, nah tapotong saurang inya. Bayi tuh masa kada sakit dipotongakan. Ada pemotong kuku untuk bayi tuh. Kan jadi itu saking canggihnya wayah ini, kadada alasan bagi kita untuk kada memotong kuku nintu. Alasannya paling handak bagaya aja. Nah, gaya siapa nang diturut ini pulang tah? Ya kan? Gaya siapa diturut? Mun gaya iblis jangan dituruti, maka itu musuh kita, diturutilah. Nah, makanya di pondok tuh rajin tuh. Di pondok tuh kadang sabulan sakali. Napa tuh razia kuku, razia napa tuh, razia kuku, apalagi razia nih rambut sakira rapi tuh. Nah, tuh apa tuh? Itu memperhatiakan tentang kebersihan yang ada di dalam awak kita. Selanjutnya وحلق العانة, yaitu mencukur anah. Apa itu anah? Nah, kaina kita sambung pulang bahasa itu aja gin dahulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. على هذه النية وكل نية صالحة وعلى ما نوى به السلف الصالح وإلى حضرة النبي، الفاتحة. شكرا من القلب، شكرا مع الحب، إنا نقدركم.